Arriva subito anche. Risponde subito Josefina Boschi. Tuto el palazzo, anche Borgo.